Ya, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali kumpulan mainan. Wih, mantap sekali nih ya. Coba kita cek dulu teman-teman. Wow, ini mainan berlumpur teman-teman. Kita ambil, kita masukkan wadah sini ya. Nanti kita cuci. Wih, apa ini? Sangat berlumpur teman-teman. Mantap sekali ini ya. Wow, mainan berlumpur warna hijau teman-teman. Ih, mantap. Ada yang panjang sekali nih. Wow, apa ini teman-teman? Kita kumpulkan semuanya. Nanti kita cuci teman-teman. Wih, ada pesawat terbang. Ada forklift sepertinya. Wow, apa ini teman-teman? Kita kumpulkan dulu. Nanti kita cuci. Mantap. Salender sepertinya ini. Wow, ada truk sampah. Ini apa ya teman-teman? Wih, keren sekali. Ini yang terakhir teman-teman. Saatnya kita mencari air bersih. Let's go. Oke teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Kita bersihkan mainannya satu persatu ya. Oh, apa ini? Wow, langsung bersih. Ada salender teman-teman. Untuk menghaluskan jalan, keren sih. Taruh sini. Kita lanjut lagi ya. Wih, apa ini ya? Wow, yang ini truk sampah teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini apa ya? Wow, yang ini truk molen teman-teman. Mantap. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Ini apa teman-teman? Wih, ada truk pembawa ekskavator. Gokil sih. Taruh sini. Kita ambil lagi ya. Wih, ada yang besar sekali. Ini apa ya teman-teman ya? Wow, yang ini pesawat terbang teman-teman. Mantap. Taruh sini. Kita lanjut lagi teman-teman. Ini ada yang panjang sekali. Ada truk kargo teman-teman. Gokil sih. Taruh sini. Mainannya masih banyak sekali teman-teman. Kita cuci semuanya ya. Wow. Ada mobil jeep warna biru teman-teman. Mantap. Taruh sini. Kita lanjut lagi. Ini apa ya? Wow, ada forklift teman-teman. Keren sekali ya. Taruh sini. Ini apa teman-teman? Kita cek dulu. Ini ada megabot teman-teman. Keren. Taruh sini. Ada megabot guys. Ini apa ya? Cek dulu. Wih, ada motor cross. Mantap sekali. Taruh sini. Mainannya masih banyak sekali teman-teman. Kita bersihkan semuanya ya. Widih, ada mobil pemadam kebakaran teman-teman. Keren. Taruh sini.
apa lagi ya? Wih, mantap sekali. Kita cuci dulu teman-teman. Oh, yang ini ekskavator teman-teman. Keren. Harus ini. Ini apa lagi ya? Nggak boleh. Truk teman-teman. Keren. Harus ini. Kita lanjut lagi ya. Ini apa?